Tadi aku ke apotek. Terus? Aku beli obat tidur. Terus? Aku bawa pelan-pelan. Ngapo? Kalau ngebut-ngebut, kagek tebangun. Sikok lagi cerito lah. Cerito orang Diri melok lomba gerak jalan. Berhenti di sekolah. Hah? Pas noleh ke belakang tinggal wong duo. Mano? Berhenti di sekolahan. Receh kamu ini. Kamu tahu dak buayo itu binatang paling setio? Dak tahu. Lah, kalau dia mati bini, dak galak dia nyari pasangan ni. Kenapa? Siapa yang tahan nyelam di banyu nyari betino? Rasok lah di kamu. Hah? Siapa? Pecah sikil ya?